Should we really be off work this early? There is still a lot left to do. It's so nice to de-stress. หมดแต่แต่งบ้านสร้างกำแพงยังไม่ครบเลยเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องวางกำแพงอีกประมาณ7 อันมั้ง1 2 3 4 5 6 7คือตอนแรกเรานับแต่แรกแล้วว่ามันใช้กำแพงประมาณ8 อันถึงจะวางครบนะอาจจะภายในกำแพงนี้อาจจะสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มก็ได้มั้งมัวแต่แต่งบ้านหลายชั่วโมงมากเลยพวกเราตอนแรกเราสร้างยังไม่ครบแล้วก็แบบเอาก้อนหินมาวางแบบเป็นรั้วไปก่อนเวลาคนอื่นมาดูบ้านนี่สงสัยต้องแบบต้องเอาอะไรมาวางแก้ขัดไปก่อนอะแป๊บนะกำลังดูก่อนว่าจะวางอะไรอันนี้ก็สูงไปเราต้องวางให้เป๊ะความ perfectionist นี่มันอะไรกันคือว่ากำลังอยู่ในขั้น work in progress อยู่นะตำแหน่งบ้านอาจจะไม่ตรงเป๊ะเท่าไหร่เราจะให้พื้นที่บริเวณหน้าบ้านมันกว้างกว่าเดิมนิดหน่อยเพราะว่าเราจะเพิ่มสวนหย่อมไปที่หลัง รู้สึกว่าตั้งแต่มันอัปแพทมานี่แบบเราหมดแต่วุ่นวายกับการสร้างบ้านนะทุกทีเราเข้ามาผ่านเรซินแล้วก็ออก ผ่านเรซินทำเควสแล้วออกเดี๋ยวนี้คือว่าแต่งบ้าน อะไรที่รู้สึกว่าไม่เพอร์เฟกต์นี่แม่งจะหมกมุ่นอยู่อย่างนั้นแหละ หาอะไรกั้นแก้ขัดไปก่อนจนกว่าเราจะสร้างรั้วเพิ่มได้โอเคใส่ประมาณนี้ไปก่อน ชวบคือตอนนี้เรามีรั้วอยู่ในคิวอยู่นะกำลังอยู่ในขั้นตอนการสร้างก็มีเพื่อนมาช่วยเร่งความเร็วด้วยนะแต่มันเร่งได้แค่ครั้งละ4 ชั่วโมงไงไม่งั้นอ่ะกว่าจะสร้างแต่ละอันแม่งล่อไป14 ชั่วโมงวางต้นไม้อย่างนี้ไปก่อนให้เวลามีใครมาดูบ้านแล้วมันดูมีชีวิตชีวาหน่อย
มีใครเข้ามาดูบ้างเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีไว้ก่อนคิดว่าวันนี้เราวางแผนจะไลฟ์ทำเควสจงหลีอะเพราะยังไม่ได้ทำเลยยังเลยต้องรีบทำก่อนตี 3ละไม่งั้นบอสรายสัปดาห์มันรีขอแต่งบ้านแป๊บนึงมันติดงอมแงมอยู่ตอนเนี้ย โอเค แต่งไปประมาณนี้ก่อนแล้วเราก็จะได้หน้าบ้านที่ดูดีขึ้นมาหน่อย อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนรอสร้างรั้วอยู่เดี๋ยวค่อยเอารั้วมาโปะโปะโปะต่อกันอะอันนี้ก็จะมีคิดว่าตรงนี้อาจจะสร้างประตูอีกนะ ประตูให้เดินออกไปหาเซลแมน อันนี้เราจะลองแต่งคร่าวๆแบบว่ากรณีเราไม่ได้เซฟนะ เราก็ถ้าสมมติเราคราฟกำแพงมาเพิ่มมันแล้วก็รื้อเอ้ากดเซฟอีก เวรกรรมไม่น่าไปกดเซฟเลยหรออุตส่าห์วางหินถมแทบตาย กดเซฟจบเลย ความเคยชินนะส่วนเราจะค่อยๆสร้างอ่ะไม่ได้สร้างกำแพงด้านหลังไว้อย่างเงี้ยนะแล้วก็เก็บกำแพงตรงนี้ก่อน อันนี้เรามีอยู่5 อันนะสถาปนิก เนี่ยแล้วก็เอากำแพงมาต่อกันโปะเข้าไป จะถึงฝั่งนี้ได้น่าจะใช้กำแพงวัน8 อันอะเดี๋ยวต้องคำนวณก่อนหมดแล้วเนี่ยถ้าสมมติเราลื้อกำแพงตัวนี้ออกนะเก็บก่อน จะดูว่ามันใช้กี่อันครับสมมติว่าเราครับมาอีก5 อันสร้างแบบใจเย็นมาก ถึงกับบางทีเราต้องใช้เส้นกริดดู มันต้องเป๊ะ ถ้าวางเบี้ยวนี่มันจะยอมรับไม่ได้ โปะไปชั้นหนึ่งเนี่ยพอดีเป๊ะ เอ๊ะเดี๋ยว ไม่สิ มันยังติดอยู่ ต้องขยับอันนี้ไปหน่อย โปะเข้าไปชุบเว็บต้องใช้เส้นกรีดช่วยถึงจะดูว่ามันตรงไหม โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9ด้านหนึ่งต้องใช้กำแพง9 อัน เอ้
ไม่น่ากดเซฟเลยเมื่อกี้ไปเรือนี้เฉยเลยเหรอโปะไปก่อนวางแบบนี้ไปก่อน เมื่ออบิสเมื่อคืนเหรอผ่านแล้ว12:03ว่าโคตรหัวร้อนเลย มันมันต้องใช้เวลาเคลียร์ห้องนั้นภายใน3 นาทีเซฟก่อนโอเคอันนี้คือหลังบ้าน Next on the agenda. ในบ้านเราก็แต่งมาระดับหนึ่งนะแต่ค่อยแต่งห้องนอนทีหลัง เดี๋ยวถ้าเหรียญพอนี่ค่อยซื้อหมาแมวมาเพิ่มอีก อันนี้เพิ่งมีหมาแมวอย่างละตัว อันนี้เป็นห้องทำงาน อันนี้ระวังไปเซตเอานะ ห้องนอนเรามีหมาตามเข้ามาด้วยสายตูดอีก มีเตียงมีตู้เสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะวางอะไรเพิ่มดี อันนี้เป็นห้องกินข้าว มีป้ายบอกชัดเจนมาก และนี่ก็เตาที่ได้จาก BP เทพเจ้า เราเน้นวางให้เป็นระเบียบมาก แต่ยังไม่ได้หาอะไรวางบนชั้น2เลยนะเซ็งอ่ะชั้น2มันแต่งห้องไม่ได้ ในมินิแมปนะชั้น2มันเหมือนจะมีห้องอยู่ข้างในอีก2 ห้องนะแต่ประตูเข้าไม่ได้ ไม่รู้ต้องทำยังไงปลดพื้นที่เพิ่มเลยแต่ต้องทำทางมิโอโยละเหลือจะต้องมีอัปเดตในคราวหลังเนี่ย รู้สึกว่าแต่งแค่ห้องเล็กๆ3 ห้องนี้ไม่พอใจเลย เตียงก็นอนไม่ได้หมากับแมวก็ลูบหัวไม่ได้มีอะไรที่ขาดหายไปหลายอย่างมาก เอาเป็นว่าตอนนี้คือเรามีอย่างนี้ไปก่อนแหละรอสร้างรั้วเพิ่มอยู่ We เดี๋ยว have ต้องไปตัดไม้ claimed เพิ่มอ่ะ ดูทรงแล้วเนี่ยก็มีคนมาเร่งให้นะเหลือ9 ชั่วโมงรู้สึกเพื่อนคนนี้มาช่วยเร่งเฟอร์นิเจอร์บ่อยมาก แต่มันเร่งได้อันละ4 ชั่วโมงเองจากเดิมใช้เวลาสร้าง14 ชั่วโมงก็จะเหลือ10 ชั่วโมงต่ออันอันนี้จะทำประตูหน้าเพิ่ม
อันนี้สร้างรั้วอีก แต่บางคนมันทำเป็นบางคนที่มันปั่นแต้มสูงๆนะมันสร้างแต่เนี่ย สร้างแต่ฉากไม้แล้วก็ทำเป็นเหมืองบิตคอยน์ เป็นอะไรที่เฮี้ยมากแบบทำห้องหนึ่งกลายเป็นห้องขุดเหมืองไปเลยอะห้องเซิร์ฟเวอร์ชัดๆอะวิวัฒนาการเทคโนโลยีของชาวลีเยนี่มันสุดยอดจริงๆ คือมันวางซ้อนกันหลายๆอันนะมันเหมือนหลิกขุดบิตคอยน์เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวมันน่าจะมีอะไรสั่งที่มันเป็นเซตกับบ้านหลังใหญ่ได้ ดูก่อนเห็นมีสถาปนิกของจริงแบบวาดแปลนแล้วก็สร้างเอาเราทำอย่างนั้นไม่ได้ มีแปลนแบบเขียนมาให้ดูแล้วสร้างแบบเป็นระบบมาก อันนี้น่าจะแบบสร้างไว้ด้านข้างบ้านหลักอะศาลาเสียดายมันไม่มีถนนน่ะถ้ามันมีถนนแต่งด้านนอกได้เนี่ยมันจะดีมากรู้สึกว่าหญ้ามันสูงเกินอะบางทีจะวางแมววางหมาอะไรพวกเนี้ยหญ้าบังหมดเลย อันนี้มีเหมือนมีบ้านเสริมด้วยงั้นเราต้องขยายอาณาเขตรั้วมากกำแพงมากขึ้นละถ้าจะสร้างนะส่วนเราจะวางอะไรเพิ่ม วางศาลาก็ วางสักประมาณนี้มั้งไม่รู้แต่ตอนนี้คือทำกำแพงให้หมดก่อนเดียวาเอาละเข้าสู่ประเด็นหลักเดี๋ยวไปไว้จงหลีกัน วันนี้ตั้งใจจะมาทำเควสจงหลีเพราะว่าอาบิสเราผ่านตั้งแต่เมื่อคืนละสรุปว่าเราทำไหวแค่8 ดาวอะ12-3เวลาเราเหลือ ประมาณ6 นาทีกว่าคือจะทำ3 ดาวชั้นห้องนั้นได้เนี่ยมันต้องเวลาเหลือ ไม่เกิน7 นาทีอ่ะก็คือเคลียร์ภายใน3 นาทีซึ่งมัน DPS เช็คหนักมาก เราโคตรมีปัญหากับไอตัวอาบิสมาก เกาะมันแตกยากเหลือเกิน Add as ทีมสำรวจแร่นี่แร่ที่ครับไอแร่ตีบวก2 ดาวเราเอาไปทำรั้วหมดเลย ถ้าแต่งได้เพิ่มมากกว่านี้มันก็เลยมันเลย สิ่งที่เรียนกับสถาปัตย์มา3 ปีคงใช้ได้แล้ว คงได้ใช้แล้ว แป๊บนะ เราเคยแชร์โพสต์ใน Facebook มาหนึ่งอะมันมีสถาปนิกจริงๆมาแต่งอะหาแป๊บนึงไม่ใช่นี่เนี่ยแหละ โพสต์เนี่ย ดูเขามีแปลนอย่างเงี้ย โคตรเป็นระบบมาก แต่ว่าเขาเป็นภาษาจีนเลยเนี่ย เราไม่ได้ฝีมือขนาดนั้นหรอกนะ if you lie on the grass, you can feel the heartbeat of the world. คือเขาแต่งแบบเป๊ะมาก อันนี้คือมันเป็นศาลาที่วางแบบวางข้างบ้านเลยฮะ อันนี้ก็เป็นทางเดินย่อย
คือแบบสวยอะยอมเลยอะเรานับ Will ถือ we จ really ริง be off work this early? There is still a lot left to do. ๆ จริงจังโคตรอะแต่เราก็ได้ไอเดียมาแล้วแล่อาวุธเดี๋ยวเราต้องปั้นอาวุธหลายอย่างมากเลย เปลี่ยนภาษาแบบ เราจะทำเควสจงหลีก่อนให้ทันก่อนตี 3ตอนแรกเราเลยไปที่กิลด์นักผจญภัยแล้วมันรับเควสเลย Hey, are you Uncle Dai? I am indeed. Ah, now then. You must be the adventurers assigned by the guild. เป็นนักผจญภัยที่กิลด์ส่งมา How could you tell? ชุดเราเด่นขนาดนั้น By the clothes on your back and the look on your face. Experienced adventurers at that, I'll wager. Right again. You're pretty perceptive. In this trade, you need a sharp eye for people, not just rocks. Uncle Dai can see what you're made of from a long way off. All right, my assistant should be arriving soon, so let's just wait here a moment. Woo woo. That's why we're here. Now there's someone else taking a cut? Well, to tell you the truth, this is a very difficult matter. Too much for adventurers alone to handle life here. So there is someone else. Do you think we're not up to the job? ไปมอนเริ่มที่อยากจะเอาชนะอีกแล้ว ไปมอนอย่าพูดอย่างนั้นสิ It just occurred to me that you don't have all the facts. The incident in question happened in a mine, and it's a little out of the ordinary, to say the least. Mines are dangerous places, as I'm sure you're aware. As such, I've enlisted an industry expert to cover all contingencies. มีเรื่องเกิดขึ้นที่เหมืองอีกแล้ว Last time I checked, adventurers weren't experts in ore appraisal or geological analysis. With a professional by your side, everything should run smoothly. มีใครเข้ามาใน Besides, this guy's the best in his field. บ้านเรา No matter the rock, he'll tell you its value to the nearest mora at a glance. I'd go as far to say that there's not a soul in Teyvat that knows rocks better than him. I'd be a fool to not enlist an expert of his caliber. ได้เจอผู้เชี่ยวชาญระดับนี้ทั้งที You're a fool if you think you found Teyvat's #1 rock expert. Oh? And why might that be? Because Teyvat's #1 rock expert happens to be a friend of ours. Ha ha! Didn't expect that, did you? Wait here, we'll go fetch him. Hanobet's Zhang Li is listening to the storyteller. Let's head over. เรื่องเราก็จะต้องไปหาจงหลีอีกแล้ว Here we go. Wouldn't gliding be faster? เป็นวิธีการหาทางลัดที่ไม่ธรรมดาเลย มายืนมานั่งอยู่นี่นี่ In our last tale, Rex Lapis. คราวที่แล้วเราพูดถึงราชาหิน ใช่ ไอคนที่นั่งอยู่นั่นแหละ ราชาแห่งหินเนี่ยแหละ Zhang Li, there you are. Oh. Here for a few tales. I didn't know you two were connoisseurs. Oh, no, we're here for you. Do you have time? Ah, something I'm rarely short of.
geology and ore. Someone who understands geology and ore. Take a look around. Is there anyone in Teyvat more qualified? The requester claims to have enlisted Teyvat's #1 rock expert, but Paimon doesn't believe a word of it. Nobody understands rocks better than you. You appear to have taken his claim quite personally on my behalf. Oh, no. It's just... Uncle Dai doesn't know what he's talking about. Paimon just wants to enlighten him. I see. Well, then it will be my pleasure to accompany you. Really? But I should inform you that despite my expertise, I cannot necessarily claim to be a leading authority. We are at all times adrift in a sea of learning. New knowledge should be welcomed with open arms. Still, I imagine I will be of help to you in this endeavor. If we do encounter an expert, I look forward to broadening my own understandings. Stop being so modest, Young Lee. ไฟวอนคิดว่าจงหลีไม่จำเป็นต้องทำตัวขนาดนั้นก็ได้ We got him. Let's head back to Uncle Dai. อ้าวแล้วใครจ่ายค่าข้าวแล้วนะ Tell you how. จงหลีไปก่อนเลย Uncle Dai, we're back. Oh, and this must be the friend you spoke of? Yep. Paimon doesn't know who your rock expert is, but he's got nothing on our guy. Let's not get ahead of ourselves. Still, I do have a claim to some experience in this field. คือมีคนเข้ามาในบ้านเรา น่าจะมาเร่งสร้างเฟอร์นิเจอร์หรือมาซื้อของอะไรในเซลแมน แต่ว่าหมากับนกเราขายออกไปแล้ว แล้วเราไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรที่เราต้องการเร่งอยู่ Uh-huh, so you say. Wait till my guy gets here, then we'll see. It's no use me singing his praises. You'll have to see for yourselves. Is this the place? Aha! Speak of the devil. Allow me to introduce my assistant, Kunjun. Young Kun, these are 2 adventurers assigned to us. And as for this gentleman... Longsheng Funeral Parlor's consultant. Mr. Zhang Li. I've heard about you. They say you're a man of great knowledge and many talents. I had no idea I'd be meeting you in person today. I am sure I recognize you. Have we met at the parlor? Wait, I've never been to the parlor. Uncle Dai, aren't you gonna test them? Huh? I wouldn't know where to start. Then they can figure out a way to test each other. If Zhang Li wins, he's the assistant. If Zhang Li loses... never mind. Zhang Li won't lose. A contest? Why, it would be my pleasure. หาเรื่องนี้ละ I admire your enthusiasm, good sir. I must say, you certainly have the look of an industry expert about you. It'll be interesting to see which one of us wins. Stop talking the talk and start walking the walk. I'm just saying it like I see it. Which is, incidentally, the only skill I have worth talking about. So you're an appraiser, Mr. Kunjun. Well, no. Actually, I've already forgotten what I'm in Liyue Harbor for. I was standing by the side of the road one day when Uncle Dai called me over. He saw me holding a rock and asked me a few questions. He seemed incredibly excited, even followed me for a while. We arranged to meet here. Huh? How could you forget something like that? I saw him on my way over to Liyue Harbor, poring over rocks and muttering to himself. He looked to be very familiar with them. I asked him a few questions out of curiosity. To my surprise, he knew more than me, an old mining foreman. In any case, he didn't have any pressing matters and agreed to help me. So, do you have a poor memory?
ความจำไม่ค่อยดีหรือมั้ง Not exactly. Anyway, if it's rocks you need help with, I can most certainly lend a hand. Mr. Zhongli, what do you make of this rock? A glossy exterior, with a fissure that could only have been left in the wake of a volcanic eruption. If I'm not mistaken, this is a rough gem from another nation. อัญมณีหยาบของประเทศอื่น Ah, a keen eye. It's no ordinary rough gem. Fragile surface layer, black veining. My intuition tells me that there's high-quality crystal ore inside. Remarkable. This rock does indeed hail from the vicinity of a volcano. I came across it in a market and snapped it straight up. The seller thought it was some leftover industrial remnant. They had no inkling of the treasure that lay within. Purity and geological rarity alone aren't enough to make a treasure. Some of the most precious crystals contain deposits of water or sand. In the moment of its formation, the crystal hidden within this stone shell captured a pocket of water. For water to be hidden in its depths, like a moon concealed within a mountain, reflecting shafts of daylight that make it through. Now that's a rare treasure. Such a detailed description. Almost like he saw it with his own 2 eyes. Say, you're not trying to hoodwink us, are you? After all, we haven't even seen what's inside yet. Everything he said is true. Most crystals are born in high-temperature environments. Heat and water aren't natural bedfellows, of course, which is why crystals with water deposits are so sought after. Moreover, this particular crystal contains mountain lake water. A rare find indeed. Well, if Zhongli says so, it must be true. I've yet to encounter anyone with a judgment as shrewd as yours, Mr. Zhongli. How did you know exactly what lay within? I've seen many such stones in my time. I recognized it immediately. I hope you didn't mind me flaunting my experience, Mr. Kunjun. Of course not. I feel I've met a kindred spirit here today. I hope you will accept my friendship. Uncle Dai, it would be a mistake for Mr. Zhongli not to join us. Trust me when I say that his level of expertise is unrivaled in the trade. You won't come across another of his caliber in your lifetime. Very well. There is strength in numbers, after all. Everyone, follow me to the chasm. There are men counting on you to find them. โอเค เราต้องไปที่เหมืองผ่านขั้นตอนแรกมาได้ดีแล้วเราก็จะพาจงหลีไปเที่ยวเหมืองอะ จริงๆเราอยากได้แร่อัพหยานเฟยแต่ว่าเราฟาร์มจนหมดแล้วแถวนี้มีอะไรเพื่อนเราเข้ามาเที่ยวบ้านเราสงสัยคิดว่าเรากำลังสร้างอะไรอยู่สักอย่างเราก็เลยแบบจริงๆเราเปิดบ้านไว้ใครๆก็เข้ามาได้คือจะมาช่วยเราสร้างเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือมาซื้อของเซลแมนก็ได้แต่ว่าหมากับนกที่เรามีอยู่เนี่ยเราขายออกไปละเหลือแต่ก้อนหินสูงๆก็มาซื้อได้ เพราะตอนนี้คือเราจะเอาเงินไปคราฟรั้ว ซื้อของแต่งด้านนอกซะเยอะ เอาจงเหลียวมาแป๊บ A walk would be nice. เพราะว่าแถวนี้ก็มีแร่ให้ขุดอยู่
ขุดแร่ก่อนเควสทำทีหลัง ไปโดนแร่เขาเฉย Whoa, this mine is huge. This is where the incident occurred. 6 days ago, a group of us left the site to attend to other matters. When we returned, the 4 men we'd left behind had vanished. I led a team around the entire mine, but found no trace. That's when I decided to enlist help. So 4 miners have disappeared. Yes, there were 10 of us. We lost Long, Bold Sen, Brave Sen, and Mao. I worked with all of them. Workers in this trade are usually young men in the prime of their lives. Could it be that the 4 of them left for another mine? Unlikely. There's no other lodging for miles around, and we didn't pass any other mines on the way over. Huh. Such a huge mine. Did you really manage to explore every corner? Underground, overground, we left no stone unturned. We tried everything short of digging further into the earth itself. How could 4 sturdy young men just vanish into the bedrock? We'll need to explore the site ourselves before extracting any conclusions. Very well. I'll wait here. Please, proceed wherever you'd like. If you come across any clues, let me know straight away. กลายเป็นมาตามหาคนหายอีก So strange. How could the 4 of them just suddenly disappear? Did they run away from something? Let's look around first and see. Over here! What's this? A pile of shirts, some trousers. กองเสื้อผ้ากับกางเกง A few everyday items. They must belong to Uncle Dai and his men. 1, 2, 3, 4. Huh, that seems right. 10 shirts, 10 pairs of trousers. These must be spares, right? Look, Uncle Dai's clothes are identical. The 4 of them have been gone for 6 days without a change of clothes. There's also a few handkerchiefs and some soap lying around. Oh, and some tool belts. Items for washing one's face before the dawn shift. Mining equipment. So, they didn't take any supplies. ไม่ได้เอา Correct. สัมภาระไปด้วย Improbable. There are 4 pickaxes missing. It seems likely they left with the tools of their trade. They had time to take their tools, but not their everyday items? Curious. Huh. Why would someone set off with their tools but leave their luggage behind? เอาไปแต่ที่ขุด One, they were working close by and didn't need to move their personal effects. But seeing as they've yet to return, this seems an unlikely hypothesis. Or 2, they were forced to leave and had no time to think about their supplies. Oh. It's certainly a possibility. We'll need more clues before any further inference can be made. If they didn't leave, maybe they were made to leave. Let's make a note and let Uncle Dai know. มีสิทธิ์ถูกลักพาตัว เอาแล้ว โดของแบบ I'll leave the investigations to you. Kunjun, what do you have there? Oh, right on time. Did you find anything? There's a chunk of ore here. Perhaps there are clues within.
disappearance? แร่โคลาปิสนี่วะ Let's find out. I'll give it a try. A moment, please. Okay. Looks like he's concentrating really hard. What's he up to? I see 4 men following someone out of the mine. It looks like a child. มองเห็นภาพจากในแร่เนี่ยนะ A child? What's a child doing in a mine? I'm not sure. Also, how did you see anything exactly? Oh, I don't mean see in the traditional sense. I would appreciate it if what I'm about to tell you remained a secret. It's a little odd. I've never dared to tell anyone before. I can perceive the memories of ore. Huh? มองเห็นความทรงจำจากในแร่เนี่ยนะ Perceive? So there's no conjecture at work? You mean you can put your hand on a rock and boom, it just happens? I've always sensed that ore contains memories. Sometimes it records events that occur in the surrounding area. All I have to do is touch one and focus my attention, and the memories come to me. Amazing! So you can find out everything that ever happened there. It depends on the ore. Some ores have astounding memories. Others, like iron ore and white iron ore, aren't up to much. Their memories are hazy. Core lapis and crystal memories are much stronger. They record more events and in greater detail. คอลาปิสนี่บันทึกเรื่องราวมากกว่าและชัดเจนกว่าแร่อื่นเนี่ยนะ Stone seeing. Fascinating. A rare ability indeed. It was prudent of Uncle Dai to recruit you, Mr. Kunjun. I'm glad I can be of assistance. Based on what I saw, I believe they followed this path. This will take us north, away from the mine. North. Another clue for Uncle Dai. Let's make a note of it. Excuse me, sir. Are you one of the workers here? Ah, yes. You must be here about the disappearance. Please, find them if you can. I don't know what happened. The weather was gloomy that day. The foreman left with a few men. I stayed behind with the other 4. After a while, I decided to take a break, just to catch my breath. I ended up falling asleep in the shelter inside. When I woke up, there was no sight of them. I'd only just been speaking with them and suddenly they'd vanished. Maybe I'm next. So the men that were out working disappeared, with the only one left to tell the tale having been asleep in a shelter. Perhaps an accident occurred on site. What a scary thought. An on-site accident. We should note that down too. We found some clues. Time to report back to Uncle Dai. You're back. How are the investigations going? We found 3 clues in the vicinity. First, there are 4 missing pickaxes, yet everyday items are still in their place. This suggests that your men didn't leave of their own accord, but were forced to. ออกไปโดยไม่สมัครใจ แต่ถูกคนอื่นพาไป Forced to? But who would kidnap miners? Who indeed? Second, there were 5 workers at the mine.
One of them left the site to take respite. When he awoke, his colleagues had disappeared without a trace. แต่เดิมมีคนงาน5 คนอยู่ในพื้นที่เหมืองแต่คนหนึ่งแอบไปอู้งานออกนอกพื้นที่ทำงานไปงีบหลับจากนั้นเมื่อตื่นขึ้นมาพวกเพื่อนร่วมงานก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยซะแล้ว Those who kept working all disappeared. The one who left early emerged safe and sound. It would appear that the incident occurred on site. คนที่อยู่ในที่ทำงานหายไปแต่คนที่ซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่พักผ่อนกลับปลอดภัยดีจะเห็นได้ว่าเรื่องเกิดขึ้นในบริเวณที่ทำงาน Now that you mention it, I recall Bravo saying that he took a break. Could someone have entered the site and simply walked away with him? This leads me to my third point. Mr. Kun-jun here made good use of his expert techniques to arrive at a conclusion. It was a child that took your men away. A child? But there are no settlements here for miles around. There's no way a child would have made it over to the mine. Unlikely as it sounds, that's our conclusion. Your men were following a child. Where did they go? We believe that they followed the road north, away from the mine and toward the ruins. North. Right. I'll rally my men and head in pursuit. You've been invaluable to the investigation, but leave the legwork to us. If we set off now and make haste, we might be able to catch him. Not so fast. The incident occurred 6 days ago. Even if they set out on foot, they will have covered a lot of ground by now. You're right. New plan. I'll lead my search party over to the settlements further out and make some inquiries. There are only a few settlements around here with lodging for the night. We'll go investigate and see if we can come up with anything. In the meantime, you could keep looking for clues. If we don't see each other, let's reconvene at Wangshu Inn tomorrow evening. Agreed. All right. Me and my men will get going. ลุงไปละ So, they're gonna talk to the people over at the settlements while we keep investigating here. Correct. But there aren't any more clues at the mine. Shouldn't we go north? Wait. I believe we're missing someone. Huh? Oh yeah! Where's Kunjun? Paimon bets he's still investigating. Let's go find him. Kunjun, what are you searching for? We're all out of clues. Let's get going. Apologies. I'm conducting a quick search for my own benefit. I'm looking for a precious stone known as Dragonfall. Dragonfall. Dragonfall is often used in forging. What use do you have for it? I don't know. I'm sorry. I don't recall why I'm seeking it. I've been feeling very absent lately. Name and address aside, I'm having trouble remembering things. In fact, I've been feeling extremely anxious, as if there's something I've forgotten to finish. It's an unpleasant sensation. Oh, Paimon knows that feeling. When you know you've forgotten something, but you can't remember exactly what it is. I don't even know where to start with it. I've been aimlessly wandering. That day at the market, I overheard a conversation while I was buying something. They mentioned Dragonfall. It sounded so familiar to me, as if whatever it was I had to do was linked to that stone. So, I decided to look for some. อันนี้ก็จะหาแร่ดากอนฟอล Perhaps if I can retrieve some, I'll remember what it is I have to do. I see. If I am able to during our endeavor, I will help you look for this stone. Really? Oh, thank you, Mr. Zhengli. You're too kind. Think nothing of it. Shouldn't we get going? Heading north from the chasm, we'll reach Lingju Pass.
If this is indeed the path they chose, there will be traces. Great! Let's have a look.ๆมันมีตัวอะไรอยู่แถวนี้วะอ๋อสไลม์ไงอยู่นี่ Smooth motion to compare. Ha. Ja. Ha. Ja. Ha. Smooth. หายตอนน่ะก็ว่าทำไมเพลงต่อสู้มันขึ้น Wait, there are tracks here. These must have been left by the miners. Let us make our way to the end of Lingju Pass. If there are no footprints there, it would suggest that the miners are still within the pass itself. However, ใช่บริเวณที่เราไปดันในเควสของชาย เควสเนื้อเรื่องของชายไงเลย Ja. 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 Stabilize. ปลดล็อกจุดชมวิวซะงั้น อันนี้ไม่ใช่ฮะโจรล่าสมบัติ Boom boom. Ha. Ha. Ja. Ja. Breath of the flame. Ha. Ja. Ha. Ja. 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 Ha. Ja. หยานเฟยยังไม่ได้อัพคัดเลยเนี่ยชาร์จตีเป็นหมื่นแล้ว ขาดแร่อยู่อะมันใช่แร่ที่มันแบบเดียวกับที่ชาร์จอัพเปิดโต แต่ไม่ได้ฟาร์มเพิ่มเลย Hey, footprints. it would appear that they made their way through Lingju Pass and kept moving. If we follow their footprints, we should be able to find where they went. มีรอยเท้าอีก ไปไกลจังอ๋อตรงนี้ก็มีรูนการ์ดอีก เกะกะจังวะ บวกมันแม่ง Blaze over. Access denied. Teamwork is dreamwork. Gather. Oh no, the footprints end here. We should inquire with anyone nearby. If the miners came through here, they may well have seen them. Hi there. Have you seen anyone dressed like a miner around here? A miner? I'm afraid not. Let's try someone else. Hello. Have you seen any miners nearby? About this tall? 4 of them? Stop bothering me. Can't you see I'm cloud watching? อย่ามากวนฉันเวลาฉันนั่งมองก้อนเมฆนะอ้าวอะไรวะเนี่ย Jeez, a little grumpy, aren't we? Whatever. Let's go ask someone else.
Gather! This is order. We're way behind schedule. Get run! Well, I miscalculated. เกะกะ Hey there! Seen any miners? It must have been about 4 or 5 days ago. There were a few men who came through here carrying baskets and picks. I guess that could have been them. Yeah, that's them! ตามหาคนเหมืองที่หายไป 4 or 5 days ago. It appears that they were moving slower than we'd anticipated. Traversing the geography of Lingju Pass must have held them up. It was so strange. 4 big guys with lifeless expressions. It was like they were in some sort of trance. And there was a child staggering in front of them. คนพวกนั้นน่ะแปลกเป็นบ้าเลย ผู้ชายร่างกายกำยำ4 คน หน้าตาแต่ละคนเหมือนเหม่อลอยอย่างกับคนไม่ตื่นดีอย่างนั้นแหละ แล้วก็มีเด็กตัวเล็กคนหนึ่งเดินนำอยู่ข้างหน้า โซไปเซมา Huh. This child. Did you see what they look like? I caught a glimpse. Blue hair, short. I think it was a girl. She wasn't smiling. In fact, she looked very serious. ผมสีน้ำเงินตัวเตี้ยมากๆ ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงนะ และมีสีหน้าที่ดูขึงขังแบบสุดๆ ไม่ยอมยิ้มเลยสักนิด And they took this road? Yes, they followed it straight from here. Let's go after them! โทษทีนะ เราไม่อยากบวกกับฟารุยเท่าไหร่ ไปดีกว่า We're way behind schedule. โอเค ไปแล้วไอ้นี่มันเห็นเราอยู่นะ งั้นเก็บมันก่อน No escape. อ๋อยิงเฉียดได้ไงวะยิงพื้นแม่ง ติดท่าน้ำแข็งก็เห็นตลอด หายตัวไปก็ได้ More footprints. There's a person over there! Help! Please save me! Is that one of the people we're looking for? Oh, rescue first. Ask questions later. โอเค ไม่ใช่ไอ้พาลัดก็โอเค Everybody stand back! This is long overdue. No touching. Those monsters were so aggressive. They must have noticed me walking through. Before I knew it, they were all over me. Thank you all for saving me. My name is Wanyu. I belong to Liyue's Shangyu Hall. I head up our human culture and civilization research. Huh? You sure you're not a miner? A miner? Yeah, we're looking for a group of 4 strong fellas carrying mining equipment. I think I saw those people. Really? Yes. I set off from Nantianmen the day before yesterday, heading for Lingju Pass. About halfway there, I came across some people. A few men and a child. I was in a hurry. I didn't get a good look. I'm afraid I'm not even sure what they looked like. Apologies.
I think that's all we needed to hear. Thank you. I hope it's useful to you. I'd better get going. There's a conference I need to attend. Again, thank you all for your help. According to this scholar, the miners were heading for Nantiamun. ไปที่นันเทียนเหมือนดีกว่า Can we be absolutely sure that it was the men that we're looking for? A child with a group of adults sounds pretty close to Paimon. But... Hey, perhaps that rock over there can tell us more. Aha! Paimon nearly forgot about our secret weapon. It looks promising. I'll do my best. It's the same group, all right. They followed this road. ชอบสกิลอย่างนี้จริงๆนะเนี่ย ตามหาเบาะแสด้วยการมองไปที่แร่ Mr. Kunjun, your stone seeing is something I won't forget in a hurry. I suppose it is an asset, though I rarely find a use for it. But praise from Mr. Zhongli is high praise indeed. It's a good thing we brought our Kunjun compass along. We would have lost all sense of direction a long time ago. You think so? I guess it's been a worthwhile trip then. It feels like we're cracking a criminal case. It's a lot of fun. เหมือนการสืบสวนคดีเลยนะเนี่ย Be that as it may, we would do well to keep our guards high. 4 fully grown men in a trance-like state, walking ceaselessly day and night, over hills and mountains, led by a child. This is no ordinary incident. ผู้ใหญ่4 คนท่าทางเหมือนลอยเดินตามทางเด็กคนหนึ่งขึ้นเดินข้ามภูเขากันทั้งวันทั้งคืนยังไม่หยุดพักไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน Oh, you're quite right, Mr. Zhongli. We should have our wits about us. That's not all. Our scholar was attacked by Geovishap hatchlings, but the level of aggression they exhibited was unusual. นักวิชาการคนนั้นก็ถูกจิโอวิชัพแฮชลิงเข้าโจมตีแบบไม่ให้ตั้งตัวซึ่งความจริงแล้วมอนสเตอร์ชนิดนี้ไม่น่าจะกล้าล้าขนาดนั้นเดี๋ยวนะไม่น่าจะก้าวร้าวเหรอเห็นพุ่งมาใส่แล้วก็กิ้งไปกิ้งมาอยู่นั่นแหละจนแบบเป็นตัวที่น่ารำคาญมากรู้สึกว่าไอ้แฮชลิงเนี่ยน่ารำคาญกว่าตัวใหญ่นะ We have encountered many clues along the way. So far, they've pointed us in the right direction. The miners headed in the direction of Nantianmen the day before yesterday. From here, they would have had to navigate a perilous mountain road. If their destination is indeed Nantianmen, we should be able to catch up with them. Great! No time to lose! I left a mark in the vicinity just now. If Uncle Dai does pass through here, it should guide him to us. Clever thinking! A classic Zhongli move! ทางทัศน์ที่ดูไม่ต่างจากคอลาปิสทั่วไปแต่คุณจุนสามารถอ่านความทรงจำได้โอ้ไปไกลเลยนั่นแหละไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่เนียนเทียนเหมือนเทียนนั้นเหมือนไม่ใช่ละThere's a basket lying here too. This must be one of the miners. Hey! Hello? Can you hear us?
Judging by his appearance, he must have collapsed from exhaustion. Should we wake him up? I can still dig. Sounds like he's whispering something. It seems that he thinks he still has work to do. There's a camp nearby. We should take him there and monitor his condition before deciding our next move. ก่อนอื่นขอตัดไม้แถวนี้ก่อน ไม้เนื้อสายเพราะว่าเราจะไปคาบกำแพงบ้านตัดไม้ด้วยการเตะหอกหมดแล้วมั้ง How is he? He won't die, right? He's worked himself into a stupor. Thankfully, he's not in serious danger. Paimon heard him talking about digging for something. Did he dig himself into this state? It's certainly a possibility. It looks like there's something in his pocket. Are these ore fragments? I just witnessed the memories within these ore fragments. This person brought these fragments out of the mine. He's one of the 4 that we're searching for. How he came to be here is what we need to understand. So he was kidnapped and then abandoned here. But if they didn't need him, why bring him all the way out here? Unless something happened. Something that led him to fall behind. Ugh. Paimon's had enough. This is too mysterious. Oh, wait a moment. Seeing these fragments has jogged my memory. I have something for you. What is it? Ooh, is it a present? Something for us? As I mentioned, before I met Uncle Dai, I was in a daze. After setting out with you on this case, it feels like a fog is lifting. I was so happy when Uncle Dai enlisted you to help. I would never have managed to track down these clues by myself. These are some crystals that I bought from the market. Not any old crystals, mind you. This purity is extraordinarily rare. One for each of you. A memory, if you will. It's beautiful. Oh, and the colors change as you turn it. It's like a different crystal from each angle. But of course, take it. And this one is for Mr. Shangli. Huh? Is something wrong? Not to your liking? On the contrary. I just hadn't anticipated receiving a gift during the current circumstances. But thank you. I will take good care of it. I'm pleased you like them. It's nice to be able to give a gift that others can appreciate. Oh, I see more rocks over there. You should all get some rest. I'm going to scan the surroundings. Perhaps there are more memories to uncover. You sure like rocks, huh, Kunjun? Ores are the crystals of the earth, the sediment of time itself. I feel at peace among them. Get some rest and call me when you're ready to set off. I won't be far. เขาแค่คนเดียวจะโอเคไหมนะ Rest easy. I surveyed the area. There's no danger here. รู้สึกว่าสลายไม้โฟโต้บอม Oh, however, there is something I wanted to discuss with you. Huh? What's with the seriousness all of a sudden? Traveler,
Does Dragonfall mean anything to you? You mean the ore that Kunjun's looking for? What's so special about it? Dragonfall is an incredibly rare ore used in forging. The majority of regular crystals are formed in high-temperature environments. Dragonfall, on the other hand, is formed as a product of elemental reactions. Dragonfall เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาธาตุ Elemental reactions can produce material objects? Indeed they can. However, only a minority can survive for long periods of time. Dragonfall first emerged in the midst of a great battle, thousands of years ago. Powerful clashes of elemental energy gave birth to elemental crystals. When the fighting ceased, these geological remnants were miraculously preserved. แร่มีอายุเป็นพันปีเลยนั่น And yet they are crystal creations all the same. Few and far between, relatively unknown. A few hundred. Why is it then that a citizen of Liyue now wishes to strike upon ore that has long since vanished from the earth? คนลีเยียนในยุคนี้ทำไมถึงอยากหาแร่ที่หายไปจากโลกนี้มาตั้งนานขนาดนั้นเนี่ยนะ Yeah, if he knows of its existence, surely he knows all of it's already been mined. Weird. Paimon doesn't get it. There are those in the mining trade who retain a keen interest in Dragonfall. But for someone like Mr. Kunjun, whose motivations for seeking it are unclear even unto himself, it's practically unheard of. Ulterior motives? Is he a villain? A conclusion that is presently impossible to reach. We must watch and wait. Don't forget, rescuing those miners is the primary objective. As for anything else, sooner or later the tide will reveal the lie of the land. We're drawing closer to our goal. I believe we should continue to follow this road through. Now that we've found one, the others won't be far away. When you're well rested, call Mr. Kunjun over to us. We still have more investigation ahead. We should ensure this miner is settled here at the camp. Once we've brought this matter to a close, we can return and attend to him. I suggest we leave a note for Uncle Dai. If he does find the camp, he'll know what to do. โอเคเจอคนหนึ่งแล้วแร่หายากที่ขุดได้จากภูเขาที่ห่างไกลแร่ชนิดนี้มีในภูเขาที่เก่าแก่มากเท่านั้นมีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจคุณค่าของมันตั้งชื่อง่ายๆว่าหินโบราณหากคุณต้องการใช้มันเป็นของขวัญขอแนะนำให้มอบกับคนที่รู้คุณค่าของมันอะไรเนี่ยNo problem. I'm done here. Any results, Mr. Kunjun? There are many beautiful rocks here, but nothing out of the ordinary. I couldn't find any clues. Then again, the memories of ore can shift with the passage of time and the changing of the environment. Difficult to say. I feel that ore memories tend to be from the recent past. So there's never any ancient memories? Rocks endure, but as eons pass, their memories are erased. Those memories that survive are rooted in powerful emotion or thought. That makes sense. It is the same for people. Indeed. Let's keep going.
อ้แถวนี้มีหีบด้วย Wow. Such an immense tree. ต้นไม้ใหญ่มากเลย And there's so many mysterious looking crystals up there too. Amazing. This ancient tree. Let's conduct separate investigations. I'll take that area. Perhaps you could survey this section. All right then. Kunjun, can you see anything worth investigating? Well, there is this stone tablet here. Doesn't seem very interesting. Paimon's gonna look over there. Huh. It's worth a try, surely. Let me see. Oh! This is... Hey, what's wrong? just a bit lightheaded. It's past. Nothing to worry about. Not yet. Whatever. Paimon's going to investigate over there. Why don't you climb the tree and have a look? If you don't try, you won't know. Anyway, you'll be able to get a good look at our surroundings from up there. Oh. You think so? When has Paimon ever come up with a bad idea, Wait a minute. Paimon can fly. All right, Paimon will go. You wait here. Paimon will... All of you, come here. Huh? Zhongli's voice came from behind the tree. Did he find another clue? Quick, let's go see. Maybe he found another miner. เจอเบาะแสแล้วมั้งเนี่ย This has been newly dug. It would appear our answer is up ahead. Is that a voice coming from the tunnel? Someone else go first. Compose yourselves. I will lead us in. There is an unusual presence emanating from inside the tunnel. Prepare yourselves and tread lightly. Huh? This is... The missing miners are here. What are they digging for? I'm afraid that this whole tunnel is the fruit of their strenuous labor. Huh? That gate. Has it been there all along? Digging a tunnel to this ancient seal. Had they not been discovered, they would undoubtedly persevere until the gate. So behind the seal, there's... What do we do? We can't hurt them.
าจงหลีมันทำไมในเกมมันไม่เป็นอย่างนี้มันแบบเป็นบาเรียป้องกันรอบๆไปเลย What type of monster is this? Morax, you arrive at my doorstep of your own volition. Excellent. Taking revenge or sealing me away will be all the easier. So, the little girl is your power incarnate. But if you recall, Ishtaha, this is not how we intended for events to transpire. Waste not your words. Your life is mine. Ugh. โอ้ยแรงอยู่นั่นแหละ Stabilize. ยิงตูดบอสแม่ง Is once not enough? You would forsake me again? If that is what you choose to believe, so be it. He who bears the weight of memory is destined to shoulder the burden of truth, as it ought to be. Face me! I'm going in! Crumble, Morax! You think you can destroy me? Born of ice and frost. มุดไปใหม่นั่นแหละ Agenda? We're way behind schedule. Access denied. Come, experience an eon of suffering. Gather! Morax, 1,000 years after you sealed me underground, you return for the second time. You should call it by its name, Ishtaha. Fate. เอสดาชื่อบอสแม่ง Fate? Fate? โดนเสาล้อมเลย So here lies the wisdom of the gods. Destroy all deemed redundant. Enlist tyrants to ravage the wilderness. No. You have forgotten. That voice! Ishtaha. Huh? Kunjun? Morax. It's been a while. You're... Ishtaha. The very same. During the battle, you imbued us with your power. Yes. It was all I could manage. คนไหนคือแอสดากัน
Forgive me for concealing the truth, traveler. There were things that only became clear to me upon reaching this tree. Allow me to elaborate. I am not Ajdaha the whole, but a fragment. เรื่องมันพีคจริงๆวะ Heaven and earth, yin and yang, opposing forces. You can consider the existence of me and the Ajdaha you see there to be a reflection of such polarities. We are a schism of the will of Ajdaha. จิตจำนงของเอชดา So there are two Ashdahs? No, it can't be. That's impossible. When the seal loosened, your power manifested in this world as a child. With this new identity, you were able to vent about the forces that suppressed you. But would anyone listen? Would they even care? That's when it occurred to you. The loosening of the seal constituted an opportunity to strike back. Kidnapping the miners was all in aid of digging to the entrance to the seal itself. Your plan was to launch an attack on both ends, from outside and within, thereby fully destroying the seal. The audacity! Are you insane? If you truly are a part of me, how is it you find yourself standing on the side of the betrayer? I was another power awakened with the loosening of the seal. Too weak to reincarnate, but strong enough to possess a human body. I was barely conscious. I couldn't remember who I was. Only the past would elicit a reaction from me. But my aim was clear. Find Morax and aid him in stopping you. I had sensed that something was amiss when you mentioned Dragonfall. Had your power been but a little stronger, I would have recognized you. Don't blame yourself. I have changed beyond all recognition. Only when I touched the stone tablet did I truly remember. สรุปว่ามันจำอดีตได้เพราะมันไปแตะไอ้แผ่นศิลาแผ่นนั้นที่หน้าต้นไม้ เจ๋งว่ะ It's been so long. A secret beyond all comprehension of youthful humanity and ancient dragonkind. Morax, do you want to tell the tale? There would be no harm in it. The decision is yours. You haven't changed. Then allow me. Ajdaha was once a friend and ally of the Geo-Archon Morax, with a lifespan far exceeding that of mankind. However, that which is derived of the Earth is no more or less than the Earth itself. The memories of rocks do not last long. Those memories that survive are rooted in powerful emotion. But as time passes, so these memories fade into obscurity. Erosion is the world's greatest destroyer of memories. Erosion ground Ajdaha's consciousness into oblivion. Slowly, he forgot the face of his old friend, and his memories of defending Liyue Harbor disintegrated. Ajdaha, now incomplete, became irascible, aggressive. เอสดาฮาที่เคยสมบูรณ์แบบกลายเป็นขี้หงุดหงิดและก้าวร้าว What would you expect? It was humanity that attacked the ley lines that sustained me. This much is true, which is why you attacked the chasm, why you waged war against Morax.
In the beginning, in order to open up new territory and increase production, the citizens of Liyue came to the mountains to mine. Overexploitation caused the ley lines to quake, which brought untold suffering to us. Erosion made us even more savage. No matter how we struggled, we lost the ability to coexist with humanity. We lost all reason. การสึกก่อนยิ่งทำให้พวกเราเปลี่ยนไปเรากับสัตว์ร้ายไม่ว่าจะดิ้นรนแค่ไหนพวกเราก็สูญเสียความสามารถในการอยู่ร่วมกับมนุษย์สูญเสียความเป็นเหตุผลไป Morax shared with us some of his power to prevent further erosion, but it was futile. Everything returns to dust. It is the natural order, an unstoppable force. มอร์แล็กซ์แบ่งพลังของตนส่วนหนึ่งเพื่อยับยั้งพวกเราไม่ให้สึกก่อนไปมากกว่านี้แต่ก็เป็นเพียงความพยายามที่ไร้ผลการสึกก่อนคือหลักการของสวรรค์ที่ไม่อาจเป็นพลังที่ไม่อาจเทียบได้ And so, we became you. And from your will, I emerged. I am your final contract. Witness the promise between Ajdaha and Morax. You can hate me, but you cannot deny me. No. No! I am the remnants of Ajdaha's benevolence, the echo of a contract set in stone. I harbor a willingness to go further. No! It is I, Ajdaha, forged of elemental crystal, bearer of the weight and memories of the earth, older than the mountains and the oceans that decides. I will not swear allegiance to this insect. Morax is not an insect. A lord over insects is nothing but an insect in turn. You forgot yourself. Nobody held Morax in higher regard than you or I. That which you have forgotten, I hold here in my heart. If you are the memory of the earth, then I am the memory of coexistence. Of coexistence with humanity. All powers under heaven, rise and fall of land and sea. A star appears within the wild. A sun ascends as bright as jade. Strange. What is this feeling? And all this? You are spent, and I will soon disappear. Before I do, heed these words. In the wilderness, snow falls on a spring day. In an instant, it will melt. Even where it is fleeting and leaves no trace. Even where it will never fall again. No! That isn't true! I don't accept this as fate! Perhaps it isn't, but it remains an inevitable misfortune. More axe! หายไปเลยเว้ย The little girl vanished. Are you satisfied, Ajdaha? I had to make amends. Satisfaction had no part in it. So, Morax, you call yourself Zhongli these days. มอร์แล็กซ์ชื่อของเจ้าในทุกวันนี้คือจงหลีใช่ไหม I do. Well, I'm afraid old habits die hard. To me, you're Morax. As you please.
I never did forget your gift of sight. I hardly lifted a finger. Think nothing of it. And yet, you could see. You wouldn't know the yearning of a blind dragon, searching for the sun. A pair of eyes, from Morax to Ajda. This... Your power is nearly spent. Perceptive as always, my friend. Shall we get going, you and I? Surely the pressing matter is still that of the miners trapped outside the seal. Indeed. Hence the need to get going. To fix the damage left in your wake. Straight down to business as always. Let's go. ด่านนี้สวยจริงๆเลยเนี่ย Huh? How did we get here? We need to go back and check on the miners. เจอลุงใดแล้ว So there you are. My men and I found your clues and followed them straight here. We found Mao in a tent at the campsite unconscious. It seems he'll be okay. Sadly, we found no trace of the other three. Huh? Young Kun, what is... Nothing. Pay it no mind. Those three miners are over there, in that cave. Cave? What happened? They're exhausted, but not in danger. Don't worry. Right. Well, thank you, all of you. I better go and see how they're doing. So you're taking them back to Liyue Harbor? That's right. Can I come with you? No problem. You rescued my men. I'll be happy to assist all of you in any way I can. I'll be back soon. I need to assess their condition. Kunjun, we should be calling you Ajdaha. You're coming back to Liyue Harbor too, right? Not I. Merely this body. Once I'm gone, the true owner will accompany the miners back to Liyue. Kunjun hails from a family of famous artisans. He too will be famous in time. It would be a shame for someone of his talent to go missing. คุณจุนตัวจริงเป็นลูกหลานของช่างฝีมือชื่อดังในอนาคตข้างหน้าจะต้องมีชื่อเสียงอย่างแน่นอนคนแบบนี้เนี่ยถ้าปล่อยให้เกิดอะไรขึ้นก็น่าเสียดายสรุปว่าคือแอสตาฮามาสิงร่างคุณจุน You always did have a great admiration for blacksmiths. ยังหลงไหลในตัวช่างตีเหล็กเหมือนเดิมเลยนะ Curious how swords and daggers are blind, yet their creators see so much. Perhaps empathy is mankind's proudest achievement after all. Ajdaha, I am no longer the Geo Archon. I can sense it. Today I am just an ordinary citizen of Liyue. ฉันในตอนนี้เป็นเพียงแค่ชาวหลีธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ในชื่อธงหลี Even you met such a fate. Let's get the difficult part out of the way. I cannot guarantee that I won't be awoken a second time. No matter. If that day comes to pass, Liyue must prepare itself to face you. And how will Liyue fare without Rex Lapis? Even without a god above, this remains a nation of men. I was once their god,
I ought to be here to witness their rise and fall. All life is shaped and then ground away by the endless flow of time. You were always the strongest among us. Yet, it would seem that even you have been eroded. That's unimportant. Fate is ordained by heaven. Even if our mission had already concluded, it would be cowardly not to strike out on the road of departure. You may live forever, doomed to a lonely existence. Yet, even this is temporary. When you reach the end of time, those people, those past and future relationships predetermined by fate, they will be waiting for you. I do not pretend to match your rhetoric when it comes to the subject of a life long lived. I fear that the life of an elemental being is longer than any in this world. Were it not so, you would have killed me long ago, and would not be having to face me again now. You've brought a smile to my face. When all is said and done, a reunion between old friends is an auspicious occasion. That day in the chasm, did you hesitate? A heart of stone is a heart nonetheless. But I am the god of contracts, and was for a time a god of the people of Liyue. You chose justice, but did not forsake your kindness. You came to me not as an assassin, and so I was willingly sealed away. The movements of the Earth Dragon can tremble the earth and shake the heavens. With your abilities, even at my full strength, I struggled to confront you, let alone seal you away. Hence my inception. Do not forget that I was there with Liyue's founder. The face may have changed, but the content of the contract remains intact. Old friend, god of contracts, I hereby honor our agreement. Thank you, Ishtaha. My life is at an end. I will join the eternal flow of time. And you, Morax, you will live for many a day to come. You're leaving? If it is fated, Morax, we will meet again. Yes. Don't be alarmed. He's only asleep. อย่าเพิ่งได้กังวลไปเขาเพียงแค่หลับไปแล้วนะคือแอสดาฮามาสิงร่าง Whoa, that was so weird. It was like he suddenly became another person. In fact, we have yet to meet the real Kunjun. He was. Centuries may have passed since then, but events from 1,000 years ago remain crystal clear in my mind. In our last tale, Rex Lapis was walking alone in the mountains. He heard a remote voice, unlike any other, coming from a crack in the earth. Most of the ancient geo-life forms that live below Liyue are blind, having not seen the sunlight for an age. The voice was sometimes sad and song-like. Other times it was loud and thunderous. The Lord of Geo searched here and there before finally unearthing a strange stone from the bedrock. That's how Ishtaha was.
I answered his wish and took him above ground. The Lord of Geo took pity on the rock spirit and carved it into a magnificent work of craftsmanship, a vivid representation of a dragon. I bestowed him with a pair of eyes to see the world and came to an agreement with him. With his fingers, he made 2 eyes, quicker than words could tell. Lightning flashed and thunder roared, and a living, breathing dragon soared into the clouds. I agreed to let him live among the people above ground, but if the day ever came when he brought ruin to order, he would once again be sealed in the dark. The dragon accompanied the Lord of Geo, fighting campaigns alongside him in the 4 corners of the world. We have a saying to eulogize these events. The crash of a spear brought billowing dust. The mountains and waters made way at the sound. The sight of a dragon bestowed with a touch the promise of rainwater blessing the ground. รู้สึกชอบเนื้อเรื่องจงหลีตั้งแต่พาร์ทแรกแล้วนั่นเนี่ย 1,000 years ago, Ashtaha attacked the chasm. I tried to obstruct him, fighting him tooth and nail down the length and breadth of the mine. Finally, I brought him down and sealed him underground. During that battle, Dragonfall was born. Ashtaha could sense the stone. Subconsciously, he wanted to use it to find me. Despite being the victor, I could not claim to be stronger than he, and in his heart, he still retained an ounce of goodwill towards me, towards Liyue, towards life above ground. He was willing to be sealed away, but as the erosion set in, he forgot. Even I cannot avoid it, but there is something I understand better than most. When the door opens, it is time to leave. The greater the power, the greater the danger erosion may bring about. The millennia may come and go, but even a stone may tire. เพราะแบบนี้เลยอยากออกจากตำแหน่งเทพแห่งหินสินะ Personally sealing away an old friend. This is just one form of erosion I have endured. People abandon and surrender the things they love to pursue the right path. Perhaps this is the erosion imposed on me by the natural order of this world. นี่อาจจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้วสำหรับเราคนที่ไม่ยอมปล่อยวาง ไม่ยอมสูญสิ้นบางทีก็อาจจะเป็นกฎแห่งสวรรค์ที่ลงโทษฉันโดยการเพิ่มการศึกก่อนบนล่างฉัน But I was a god of mankind. My identity may change, but my eyes will bear witness to the history of humanity. แต่ฉันเป็นเทพของมนุษย์ไม่ว่าตัวตนของฉันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรยังไงฉันก็ต้องได้เห็นประวัติศาสตร์ของมนุษย์ด้วยตาฉันเอง You still care a lot about Liyue. Call it part of my duty. I must thank you both. No worries. ฉันมีเรื่องอยากจะถาม Oh? About what? Oh yeah, Paimon nearly forgot. So, not long ago, we met a guy called Dane. He told us about Conria and the punishment of the gods. That's when we realized that those events were connected to the person we're searching for. คือเราต้องผ่านเควสที่เราไปเจอพี่ละ กับเดนสลีฟอะ Young Lee, you're a god. You've lived through thousands of years of history. Surely you experienced the incident? I cannot say. Why? You can't even give
us a thread of information? This is so important to us. I understand. But I must apologize. This is my contract. You mean another past grievance? Like the incident with Ejda? Too painful to talk about? คือจงหลีเขาแบบเหมือนจะอยู่แต่ในลีเย่มั้งก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องนอกลีเย่เท่าไหร่หรือเปล่า It was signed before it all began. I have always honored the contract and kept my silence. สัญญานี้เกิดก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มต้นฉันที่เคารพสัญญาต้องปิดปากเงียบต่อเรื่องนี้ How can you be like that? You two are friends to me. I can assure it brings me no pleasure to disappoint you. But as the god of contracts, I cannot go back on my word. Would you be ready to find out? It appears your understanding of this world continues to grow. There are many events of ages past, many secrets that lie hidden. They have been eroded by time, forgotten by the people, abandoned. But you are capable of finding them and bringing them into the light. Those who come to witness will witness. Those who are born to remember will remember. If you take the same road as that person, there may be more difficulties ahead. But as long as you firmly believe that you are on the right path, every จบละ60ไพโมเจมฟรีThis tablet was erected by Mountain Shaper. It names Ejdaha as a terrible dragon and serves as a warning for later generations to stay away from this place. แผ่นหินนี้ถูกเจ้าบงการภูผาตั้งไว้บนนั้นได้สลักชื่อมังกรร้ายแอชดาฮาไว้เพื่อเตือนให้คนรุ่นหลังอยู่ห่างๆจากผนึกนี้ It's a shame. There is a fine line between good and evil. If the good and evil within him could be summarized in a single sentence, well, never mind. แสงที่ลอยอยู่ชั่วครู่เป็นเวลาของโลกมนุษย์นับพันปีหินผาก็มีหัวใจเฉกเช่นเดียวกันกับโลกและเหล่าทวยเทพจงหลีไม่ได้พูดอะไรอีกเลย เอาละอย่างน้อยแล้วก็ปลดล็อกดันแล้วนะเดี๋ยวต้องรีบลงก่อนที่บอสหลายสัปดาห์จะรีเซ็ตตอนตี 3ใช้เลซินลดลงด้วยเหลือ30ดูสิถ้าเป็นเวอร์ชันนี้เราจะเป็นยังไงจะยากขึ้นไหมมีการหวีน่าจะเล่นง่าย It is time, Morax. We settle this now. Born of ice and frost. Gather. มุดไปใหม่นั่นแหละ Stabilize.
enraged earth will not absolve you! ใช้การหวีมันง่ายจริงๆนะ Today, you witness your reckoning! Gather! Gather! Cowardly insects! There is no atonement for 1,000-year pain! โอ้ย Gather! โดนดีมา3,000เลยนี่ You stand upon your tomb, though you know it not! Come, solidify! Experience an eon of suffering! ลืมใส่อันนี้อุ้ยเอาเรื่องอย่างนี้เนี่ย Stabilize! Solidify! Incinerate! Gather! Next on the agenda. Stabilize! Motion to compare. Dust! อุ้ยแรงอยู่นั่นแหละ Gather! The enraged earth will not absolve you! อุ้ยแรงอยู่นั่นเนี่ยโลหายเลย Stabilize! Shifting sands know not the mountain's permanence. เกือบ More axe! รู้สึกว่าบอสรายสัปดาห์ดันเนี่ยนะ ถ้าเราจงหลีเข้าทีมกับทีมไม่มีจงหลีบทสนทนามันจะต่างกันด้วยนะ อันนี้เรามีจงหลีอยู่ทีม ใช้เรซินลดลงดีมากเลยปกติ60เรซินมันโคตรเปลืองมากของบอสก็เกลืออยู่เหมือนเดิมอ่ะครับโอเคตี2แล้วเลยยังแค่เดี๋ยวตี3บันรีเซ็ตแล้วก็ค่อยมาลงอีกที เอาอะอย่างนี้อย่างน้อยเราได้ปลดล็อกเควสแล้วปลดล็อกดันแล้ว Healthy body. เปิดไปกี่โลแล้ววะการันตีได้ล่าสุดคือ Sacrificial Bow อยากได้หยานเฟยอีกอะจะได้ปลดดาว เปิดไปเรื่อยๆเนี่ยเช็คก่อนคือการันตี5 ดาวล่าสุดเราได้เวนตี้มา4 5 6 7
36 37 38 39นับจากที่เราเปิดได้เวนตี้ก็เปิดต่อไป39โลแล้ว49 59 69 79 89ก็ถ้าสมมติลงเราซวยจริงๆคืออีก51โลการันตีแต่ว่าปกติซอฟต์พิตตี้มันก็จะอยู่ในช่วงประมาณโลที่70 ถึง 80อะคนส่วนใหญ่มันจะเปิดได้5ดาวช่วงโล70 ถึง 80นี่แหละส่วน39คือช่วงโลมัน75 ถึง 80เนี่ยมันจะมีโอกาสออก5ดาวสูงกว่าเดิมสูงกว่าเรทปกติถ้าจะไม่ผิดนะก็39 49 59ต้องก็เปิดสัก40โลจะมีโอกาสได้5ดาวสูงขึ้นแต่ถ้าดวงไม่ดีจริงก็คือออกโลที่80กว่าถึง90เลยตอนแรกผมว่าจะเปิดแต่ตัวอาวุธแล้วเพราะตัวละครก็มีพอแล้วแต่ทีนี้เราอยากได้หยานเฟยHealthy mind. แต่ถ้าได้จงหลีมาก็เปิดปลด C1 นะแต่ถ้าจงหลีไม่ออกดันหลุดเลทเนี่ยแล้วก็ค่อยเก็บการันตีไว้เปิดหายูล่าไปผ่านเลซินที่ไหนดีวะหรือไปขุดแร่หาแร่อัพหยานเฟยอยู่เนี่ยแร่น่าจะเกิดแล้วมั้งก่อนหน้านี้ก็มีคนมาสำรวจบ้านแล้วด้วย แต่ไม่มีอะไรขายแล้วจริงๆแร่เกิดยังวะมันขึ้นในมินิแมปแล้วแสดงว่าแร่น่าจะเกิดแล้วมันใช้ตั้ง45อันเลย Stabilize. แสดงว่าแร่เกิดแล้วฟาร์มดีกว่าชอบเสียงภาคไอ้อาซาฮาอะไรที่มันสิงร่างคุณจุนอะ อารมณ์กินใจมาก Gather. ดีนะที่เรามาร์กไว้ตอนที่มาฟาร์มเขาก่อนมีเหมืองอยู่ตรงนี้ด้วย We're way behind schedule. หยานเฟยตอนนี้มันแย่งงานฉีๆแล้ว มันเห็นตำแหน่งของพิเศษในโซนลีเยด้วย No touching. Solidify. แถวนี้น่าจะมี2-3 ก้อนมั้งโอเคแร่เกิดแล้วจริงๆใช้กี่ก้อนวะ4-5อย่างนั้นเลยขาดอีก20เหมืองตัวนี้ฟาร์มหมดแล้วแถวดันของอัพอาวุธโซนลีเอกต้องไปหาอีกแล้วแร่อัพอาวุธไม่เคยพอเลย
ใช่ตรงนี้วะลืมแล้วยังไม่เกิดแถวนี้ใช่แหละน่าจะเกิดอยู่ เวลาเกิดของแร่มันไม่เท่ากันเพราะเราเพิ่งมารู้แหล่งฟาร์มทีหลังทำนี้ด้วยSolidify! We're way behind schedule. จะเอาได้มาถ้ำตรงเนี้ยเราเก็บผีเสื้ออัพเรซินคราฟเรซินหมดละ Next. แร่ไม่เกิดน่าจะไปโซนหนึ่งนะน่าจะแถวนี้ได้มั้ง We're way behind schedule. แต่บางที Next on the agenda. ไอพิกัดที่ตามหามันดันเป็นไอดอกไวโอเลตกัสใช้อัพฉีกับไอโอ้หายทีครึ่งเกือบครึ่งหลอดเลย Everybody stand back. ผมมาสะดุ้งเลยทำนี้ใช่เลยไม่ใช่ถ้ำนี้มันน่าจะเกิดนะอ๋อดอกไวโอเลตกัส We're way behind schedule. หยันเฟยแม่ง Blink. The systems shine no longer. น่าจะตรงนี้อีกไปหาตามจุดที่เราเคยมาร์กไว้นั่นแหละ Next on the agenda. แต่พอดีมันก็สับสนนะระหว่างจุดขุดแร่กับจุดหาของงับโอเคเราไม่ยุ่งกันละทำนี้ไงแน่เลย Solidify! ยังไม่เกิดแสดงว่าเราฟาร์มไปแล้วแล้วแร่ยังไม่เกิด
มีตรงไหนวะขาดอีก20 อัน We're waiting. Stabilize. นี่คอลาปิส Solidify. คอลาปิสหมดไม่ใช่ เราไม่ได้ต้องการคอลาปิสแต่ตอนเนี้ยเราต้องการแร่เจดที่มันใช้อัปเปยโตกับหยันเฟย เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มโลกเพื่อนก็ได้มั้งทุกทีจะหาของพิเศษแถวเนี้ยเราจะใช้ฉีไม่ก็หยันเฟยในการช่วยหานั่นแหละแถวนี้ยังไม่ได้ฟาร์มแงเลยไปดูกันเดี๋ยวอ๋อตี 2แล้วไวจัง Next on the agenda. นี่มันเป็นดอกเวลเลตก๊าซเกิดเยอะมันจะมีถ้ำอยู่แถวนี้เปล่าวะเราว่าเรามาร์กจุดนี้ไว้นั่นนะไม่น่าใช่เรามาร์กเป็นแร่หมดอะ We're way behind schedule. คือปกติแร่อัพเนี่ยมันอยู่ตามถ้ำตามเหมืองเนี่ยน่าจะทำนี้เปล่าวะก็ไม่เห็นมีช่างเถอะไปบ้านตัวเองเดียวไหนๆก็ว่าจะพอแล้วเนี่ย เริ่มเหนื่อยไม่ได้ว่าเควสจงหลีจะค่อนข้างยาวนั่นแหละ We have put in much work. โอเคได้แร่มาอีกแล้ว We have put in. If you ever. เมื่อกี้ได้ achievement อะไรวะได้รับเรียมเคอร์เรนซี 2,000 เพิ่ง 2,000 อยู่เลย We have put in much. สร้างรั้วเพิ่ม สร้างได้ที3 อันเลยเหลือกี่ชั่วโมงวะ7 ชั่วโมง ต้องมีคนช่วยเร่งอ่ะ มันจะเวลาจะลดไป4 ชั่วโมง โอเค ถ้างั้นพอแค่นี้ก่อนเลยก็ฝันดีครับผม